Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa dzurriyyati wa ahli baiti. Akhwani minal anbiya wal mursalin wal awliya wa syuhada as-salihin. Sahabati wa tabi'in wa amani wal muslimin. Wa jami'al malaikati muqarrabin. Amin. Alaikum syaikhun. Sunnah. Wassalamualaikum. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah kita bisa bertemu lagi pada pagi ini. Kita masuk di hari ke-6 di bulan Ramadan. Mudah-mudahan Allah SWT tetap selalu memberikan kesehatan untuk kita semua, melindungi kita semua. Amin, Allahumma amin. Para santri semua, mari pagi ini kita lanjutkan lagi pengajian Bidayatul Hidayah kita sampai halaman 8. Ini kitab cetakan Ihya'ul Kutub Al-Arabiyah dari Ihya'ul Kutub Al-Arabiyah. Ini halaman sampai halaman 8. Faslun fi adabil istiqadi minan naum. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi bi 'ulumihi fid dharain. Amin. Faslun utawi iki iku pasal siji fi adabil istiqadi ing dalem nerangake pira-pira adabe tangi bangun minan naumi saking turu dari tidur. Dalam pasal ini akan dibahas tentang adab-adab bangun dari tidur. Karena kemarin diterangkan bahwa kita mulai dari pagi sampai sore kita harus selalu ingat kepada Allah, berzikir kepada Allah. Nah, bagaimana konsepnya? Nah, ini mulai bangun tidur sudah dibahas. Bagaimana adab-adabnya? Faida staiqatta. Faida staiqatta, istaiqatta. Ilma di istaiqadha ya itu istaiqadha kalau anta jadi istaiqadha. Istaiqadha tasih luwih fil madi istaiqadha fa idza istaiqadha monggo ing dalem nalikane wis tangi sapa sira. Fa idza istaiqadha monggo ing dalem nalikane wis tangi sapa sira minan naumi saking turu. Apabila kamu sudah bangun dari tidur, fajtahid mongko nemen-nemen sira. Fajtahid mongko nemen-nemen sira. Dia to sira antastaikida ing yen to
tangi sapa sira antas tae kita ing yen tangi sapa sira qabla tulu'il fajri ing dalem sadurunge terbite fajar qabla tulu'il fajri ing dalem sadurunge terbite fajar. Ya bila bangun tidur, jadi berusahalah untuk bangun tidur sebelum terbitnya fajar. Sebelum terbit fajar, karena kalau sekarang fajar sekitar jam 4:30 kurang sedikit ya. Maka berarti sebelum 4:30 harus sudah bangun. Ya jam 4 lah. Sekarang ya paling jam 4. Nanti untuk apa? Qiyamul lail, untuk berdoa kepada Allah SWT, karena di waktu itu di sulusul akhir minal lail luar biasa, waktu yang mustajab untuk berdoa. Kita sholat jungkung tadarruk kepada Allah SWT, insyaallah doa-doa yang kita panjatkan di waktu itu akan dikabulkan oleh Allah. Nah ini konsepnya, bangunlah sebelum terbit fajar. Lah, bagaimana caranya bisa bangun sebelum fajar? Maka konsepnya dalam keterangan kitab lain, misalnya harus tidurnya kudu kasih tidurnya cepat. Kalau godang malam terus baru tidur 1-2 jam suruh bangun ya angel, sulit. Makanya ya tidurnya harus cepat. Kecuali kalau ada acara terus, nah, itu biasanya juga tetap kalau orang udah terbiasa dengan bangun pagi, sekalipun tidur 1-2 jam karena ada acara ya tetap kalau dari kebiasaan jam segitu bangun ya tetap bangun. Nah, ini sebenarnya sebelum terbit fajar harus sudah berusaha untuk bangun. Apa yang dilakukan setelah sudah bangun tidur? Wal yakun awwalu ma yajri ala qalbika wa lisanika wal yakun lan becik ana apa awwalu ma kawitane barang wal yakun lan becik ana apa awwalu ma kawitane barang yajri kang lumaku apa ma wal yakunan becik ana apa awaluma kawitane barang ya jeri kang lumaku apa ma ala qalbika ing atase ati sira ala qalbika ing atase ati sira walisanika lan ing atase lisan sira. Dan hendaknya pertama kali yang ada di hati dan lisanmu, berarti kalau lisan ya berarti yang kamu ucapkan, dan yang dalam hati jadi yang kerentek dalam hati pertama kali apa? Iku zikrallahi. Baca ra bukan ru bukan ri. Kenapa di sini ra bukan ru bukan ri? Karena di situ nanti ada yakun. Berarti zikra menjadi khobarnya kana, khobarnya yakun. Maka hukumnya apa? Hukumnya kana, hukumnya nasab, karena amalnya kana, fungsinya kana adalah merofakkan mubtada menjadi isimnya kana dan menasabkan khobar menjadi khobarnya kana, tarfa'ul isma wa tansibul khobar. Nah di sini bacanya dzikra. Di iku zikrallahi iling Gusti Allah. Diwayakunan becik anak apa awaluma kawitane barang yasri kang lumaku apa mah ala qalbika ing atase hati sira walisan kang ing atase lisan sira iku zikrallahi ta'ala, zikir atau ingat marang Gusti Allah Ta'ala. Jadi pertama kali yang kerentak dalam hati, yang pertama kali diucapkan di lisan adalah zikir maring Gusti, ingat Gusti Allah. Dengan bagaimana caranya? Faqul inda dzalika, faqul mongko ngucap sira
Fakul mangko ngucap sira inda dzalika ing dalem nalikane mengkono-mengkono. Kang tinutur inda dzalika ing dalem nalikane mengkono-mengkono yaitu tangi dari tidur ya. Ngucap alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Wa ilaihin nusyur ila akhir. Artinya doa ini doa yang kalian sudah hafal semua ya. Alhamdulillah sakabehane puji iku lillahi tetap kagungane Allah. Sifatnya Allah alladzi atau Allah siapa? Alladzi rubani zat. Alladzi rubani zat ahya kang nguripake sapa alladzi nah ing ingsun padama amata ing dalam sabadane mateni sapa alladzi nah ing ingsun. Diisi doanya adalah berterima kasih muji maring Gusti Allah yang telah menghidupkan saya setelah mematikan saya. Jadi pada saat tidur adalah seperti maka begitu bangun muji maring Gusti Allah, bersyukur alhamdulillah muji maring Gusti Allah karena telah menghidupkan kembali. Wa ilaihin nusyur wa ilailan iku marang Gusti Allah. Wa ilailan iku marang Gusti Allah an-nusyuru utawi tangi utawa gumelar. Wa ilailan iku marang Gusti Allah an-nusyuru utawi tangi atau gumelar. Kalau ada yang mana an-nusyur hari kiamat, tapi pasnya ini ya tangi ya, bangun tidur ya harus kembali kepada Gusti Allah. Asbahna terus doa yang panjang sekali ini. Tapi biasanya sudah jadi biasa sampai di situ sudah selesai, sudah cukup. Tapi kalau mau panjang ini lagi wa asbahna manjing esok sapa ingsun. Asbahna manjing esok sapa ingsun wa asbahal mulku lillahi. Wa asbahalan dadi apa al mulku kerajaan lillahi iku kagungane Allah. Wal azamatu an utawi keagungan sifat agung. Wasultanu lan sultan kesultanan lillahi iku tetep kadhe Allah. Wal izzatu lan utawi kemuliaan sifat mulia. Wal qudratu lan kekuasaan lillahi iku tetep kagungane Allah Rabbil alamina kang mengirani wong alam kabeh. Asbahna manjing esuk sapa ingsun ala fitratil islami ing atase fitrah Islam ya kedadean Islam. Asbahna manjing esuk sapa ingsun ala fitratil islami ing atase kedadean Islam, jadi murni saya pada pagi udah jadi Islam. Wa ala kalimatil ikhlasi lan ing atase lan netepi ing atase kalimah ikhlas. Wa ala dini Muhammad dini nabiyina lan netepi ing atase agamane nabi ingsun Muhammadin rupane kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ala millati abina lan netepi ing atase agamane nabi ingsun bapak ingsun abina. Wa ala millati abina ing atas ana tepi ing atase agamane bapak ingsun. Sabar bapak ingsun iki Ibrahim rupane Nabi Ibrahim hanifan hale condong musliman kang Islam kang hale Islam wong sing menyerahkan diri kepada Allah. Wa ma kana minal muslimin maka ora ana sapa Nabi Ibrahim. Wa ma kana ora sapa Nabi Ibrahim minal musyrikina iku setengah saking pira-pira wong musyrik. Doa semua ini. Allahumma ya Allah ngadu Allah inna satu men ingsun nas'alu iku nyuwun sapa ingsun njaluk sapa ingsun ka ing panjenengan njaluk antuk Aisana fi hadzal yaumi antuk Aisa
ing yen to nangekake panjenengan antum isa ing to nangekake panjenengan ing ingsun fi hadzal yaumi ing dalem iki dina. Aku nyuwun ya Allah, aku nyuwun kepada panjenengan supaya panjenengan membangunkan saya di hari ini ila kulli khairin, marang saben-saben kebagusan. Minta dibangunkan di hari ini untuk apa? Supaya dibangunkan melaksanakan kebaikan-kebaikan. Wa a'udzu lan nyuwun perlindungan ingsun. Wa a'udzu lan nyuwun perlindungan ingsun bika kelawan panjenengan. Nyuwun perlindungan an ajtariha fihi su'an. An ajtariha ing yen to agawe sapa ingsun. An ajtariha ing yen to agawe sapa ingsun fihi ing dalem hadzal yaum su'an ing ala au ajirhu au ajri utawa narik sapa ingsun au ajri utawa narik sapa ingsun hu ing su'an ing ala ila muslimin marang wong Islam. Dan aku minta perlindungan kepadamu ya Allah dari perbuatan jelek atau menarik kejelekan kepada orang muslim. Allahumma ya Allah, Allahumma doa Allah, bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namun wa ilaikan nusyur. Allahumma ya Allah, bika kelawan panjenengan asbahna manjing esuk sapa ingsun atau sebab panjenengan asbahna manjing esuk sapa ingsun wa bika lan sebab panjenengan amsayna manjing sore sapa ingsun wa bika lan sebab panjenengan nahya urip sapa ingsun wa bika lan sebab panjenengan namutu mati sapa ingsun wa ilaika dan iku marang panjenengan ya Allah an-nusyuru utawi tangi bangun. Nas'alu nyuwun sapa ingsun jaluk sapa ingsun ka ing panjenengan khaira hadzal yaumi ing baguse iki dina wa khaira ma lan ing baguse barang fihi kang ing dalem hadzal yaum. Dan intinya tetap ya Allah dari iring ini doanya Pak semua adalah Gusti Allah. Maka jaluk supaya di hari ini hari ini adalah hari yang baik dan juga sesuatu yang di dalamnya juga baik. Wa na'udzu lan nyuwun perlindungan ingsun bika kelawan panjenengan perlindungan min syarri hadzal yaumi saking alane iki dina wa syarri atau pada min syarri hadzal yaum jadi wa syarri malan alane barang fihi kang ing dalem hadzal yaum. Dan aku berdoa kepadamu ya Allah dari jeleknya hari dan juga jeleknya apa-apa yang dalam hari ini. Faidah dah sampai di situ. Itu doanya. Jadi panjang sekali tapi intinya tadi wis alhamdulillah ahyana ba'da mamatan wa ilaihin nusyur juga dari kebiasaan itu. Jadi kalau mau panjang ya tadi minta kasih yang baik di hari itu dan minta perlindungan dari yang jelek. Fa idza labista siyabaka. Kalau sudah doa terus fa idza labista mongko ing dalem nalikane nganggo sapa sira memakai sapa sira siyabaka ing baju sira. Fa idza labista mongko ing dalem nalikane nganggo sapa sira siyabaka ing baju sira pakaian sira. Nah, ketika memakai baju fanwi mongko niyato sira kudu diniati nganggo baju kudu diniati jangan nganggo tapi kudu niati apa di fanwi mongko niyato sira bihi kelawan lubsu siyabika kelawan nganggo baju mau nganggo pakaian niyato intisala awamirillahi ta'ala ing nglakoni atau anut nglakoni pira-pira perintah Allah Ta'ala fi satri auratika ing dalam nutupi aurat sira
niatlah ketika memakai baju itu, niat melakukan perintah Gusti Allah itu dalam menutupi aurat. Jadi jangan nganggo tapi kudu diniat melakukan perintah Gusti Allah yaitu apa? Nutup aurat. Wahdalan wedya sira waspada sira ayakuna ing yen to ana. Wahdalan wedya sira waspada sira kuwatira sira wedya sira anyakuna ing yen to apa yen to ana. Ing yen to ana apa qasduka. Apa qasduka seja sira tujuan sira min libasika saking pakaian sira. Min libasika saking pakaian sira muraatil khalqi iku pamer makhluk. Iku wadalan wedya sira waspada sira anyakuna apa yen to ing yen to ana apa qasduka tujuan sira seja sira min libasika saking pakaian sira mira atil khalqi iku pamer makhluk, pamer menungsa ya, pamer makhluk. Maksudnya janganlah, takutlah, waspadalah. Tujuan dari pakaianmu adalah untuk pameran, untuk biar bilang, oh kamu semakin bagus, semakin cantik. Niatnya jangan sampai seperti itu, jangan pamer. Tapi apa tadi? Niatnya harus apa? Untuk melaksanakan perintah Gusti Allah yaitu nutup aurat. Yang kebanyakan pasti pada lupa ya. Tutup diniati yang baju apa? Niat melakukan perintah Gusti Allah yaitu nutup aurat. Insya Allah kalau kita seperti ini, yang terjadi adalah semuanya akan baik. Dimulai dari awal ini ya, niatnya harus diniati. Kenapa pakaian apik-apik terus kemudian banyak hal-hal yang tidak baik karena tidak diniati. Agar diniati, iling insya Allah ya akan baik. Makanya jangan sampai takutlah niat yang tidak baik yaitu bang ben dilihat orang, ben dipuji wong dan sebagainya. Kalau seperti itu kok niat kamu supaya pameran, biar lihat orang dan sebagainya dalam memakai baju fatah sur mongko rugi sapa sira. Fatah sirun fatah suru sira ya suru fatah suru mongko rugi sapa sira. Dianggap seperti itu, nganggo baju kok niate pamer, niate benti puji wong dan sebagainya, ya kamu akan merugi. Nah itu bab pertama kita bangun dari tidur dan juga sampai memakai baju. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala babu adabi dukhulil haram. Utawi iki kubab ing dalem rangke pira-pira adabe mlebu jamban utawa WC. Nah, juga diterangkan tentang adab-adab masuk WC, jamban, kamar mandi. Faida qasata mongko dalem nalikane nejas sapa sira. Baital mai ing omahe banyu, maksudnya apa? Kamar mandi. Untuk apa masuk kamar mandi? Liqada'il hajati krana nekani hajat. Liqada'il hajati krana nekani hajat. Yang bisa mau BAB, buang air besar atau buang air kecil. Pokoknya masuk kamar mandi, masuk jamban, masuk WC. Faqaddim fit dukhuli. Faqaddim mongko dinginana sira. Dahulukanlah faqaddim mongko disitona sira. Dahulukanlah fit dukhuli ing dalem mlebu. Dinginana disitona dahulukan rijlaka ing sikil sira. Rijlaka ing sikil sira al yusra kang kiwa. Maka ketika masuk dahulukanlah kaki kirimu yang mlebu mancing ya, mlebu WC kamar mandi,
disitna sikil kiwa. Wa fil khuruji kan ing dalem metu. Wa fil khuruji ing dalem metu saking WC rijlaka al-yumna rijlaka ing sikil sira. Rijlaka ing sikil sira al-yumna kang tengen. Di kalau masuk WC kan didahulukan kaki kiri, kalau keluar dahulukanlah kaki kanan. Ini adabnya. Jadi kudu aja kewalik ya, pan mancing WC Pak. Hasil tangan disit. Aja balik kudu skill pan disit kaki kiri, kalau keluar baru kanan. Kenapa? Karena WC tempat yang kotor, tempat sing najis dan sebagainya, banyak yang kotor, makanya kaki kiri dulu. Wala tashib syai'an alaihi ismullahi ta'ala wa rasulihi. Wala tashib lan aja ngancani sapa sira. Wala tashib lan aja ngancani, aja barengi sapa sira, utawa aja netepi sapa sira syai'an ing suwiji-wiji. Syai'an ing suwiji-wiji. Jadi jangan ada sesuatu yang membatiri kamu alaihi kang iku ing atase syai'. Wala tasqiban aja ngancani sira atau aja netepi sira syai'an ing suwiji-wiji. Syai'an ing suwiji-wiji alaihi kang iku ing atase syai' apa ismu alaihi iku ing atase syai' ismullahi utawi mutata muakhir. Wala tasqiban aja ngancani aja netepi sira syai'an ing suwiji-wiji alaihi kang iku ing atase syai' ismullahi utawi asmane Allah. Ismullahi ta'ala apa asmane utawi asmane Allah ta'ala wa rasulihi lan rasule Allah. Dan janganlah ketika di WC itu kamu dibadi sesuatu yang ada asmane Allah, asmane Rasulullah. Seperti baju pakaiannya ada lafaz Allahnya, ya jangan sampai. Atau pecinya ada lafaz tulisannya tauhid, ya la ilaha illallah, ya jangan dipakai. Ada lafaz Allah, jangan dipakai. Atau cincin ada namanya Allah atau namanya Rasulullah, jangan dipakai, harus dilepas. Jadi ketika di dalam WC harus steril dari asmane Allah, asmane Rasul. Jadi jangan dibawa masuk, jadi dicopot di luar. Misalnya kita pakai yang ada nama-nama Allah, nama-nama Rasul. Wala tadkhul hasirar ra'si, wala tadkhulan aja manjing sapa sira, aja mlebu sapa sira mlebu kamar mandi hasirar ra'si hale wong kang buka sirah. Jadi kalau masuk WC, masuk kamar mandi harus jangan membuka kepala kudu ditutup. Jadi anggone ya ditutup kepala nih. Pakai peci atau topi, penting harus ada tutupnya. Jangan dibuka malah ya. Biasanya malah dibuka ya. Jangan balik, tetap dipakai peci atau tapi yang tadi yang harus steril dari nama Allah, nama Rasulullah. Wala hafiyal qadamaini lan aja wong kang ngodok si delaman loro nih, masih ngodok apa tanpa alas kaki. Wala hafiyal qadamaini lan aja hale wong kang tanpa alas kaki loro. Jadi harus pakai sendal atau pokoknya ada apa alasnya kakinya. Jadi kenapa ya? Karena ya ada keterangan lain di kitab lain, di situ ada karena kalau kita buka kepala kita buka kaki kita itu nanti setannya bisa masuk ke kita. Dan ada keterangan seperti itu. Ini maksudnya faedahnya apa? Misalnya kepalanya harus ditutup, kakinya kudu dialasi. Nah, itu diantaranya karena setan insya Allah kalau kita tutup kepala kita tutup kaki kita tidak bisa masuk karena di kamar kan setan isinya.
Wakul inda duhul wakul lan ngucap sira. Wakul lan ngucap sira inda duhul ing dalem nalikane mlebu, nalikane mancing ing doa bismillahi a'udzu billahi minar ritsi an-najsi al-khabisi al-muhbisi asyaitonir rajim. Kalau yang sering kita pakai apa? Cukup a'udzu billahi minal khubusi wal khaba'is. Ini redaksinya lain seperti ini. Ini sama saja. Ketika masuk disuruh berdoa ini bismillahirrahmanirrahim. Bismillah kelawan nyebut asmane Allah. Itu masih di luar ya. Belum masuk ini masih di luar doanya. A'udzu nyuwun perlindungan ingsun billahi kelawan Allah minar ritsi saking jember saking perkara kang jember an-najsi kang najis al khabisi kang ala kang jelek al muhbisi kang jelekake. Sapa wae sing jember, sing najis, sing jelek, sing menjelekan asyaitoni ar-rajimi. Asyaitoni rupane setan ar-rajimi kang terkutuk. Jadi maksudnya setan sing terkutuk itu di redaksinya apa? Maksudnya aris, an-najs, al-khabis, al-muhbis. Jadi sing najis, sing jember, sing jelek, sing menjelek, dan yaitu setan yang terkutuk. Jadi jaluk perlindungan dari setan. Kalau di auzubillahi minasy khaba'is, setan lanang, setan wadon ya. Ya, berubah. Itu kalau masuk. Jadi jaluk perlindungan dari setan. Makanya tadi akhirnya nganggu tutup kepala, nganggu alas kaki ya itu. Karena setan akan masuk lewat kepala kita, lewat kaki. Makanya ditutup, kalau ditutup insya Allah setannya nggak akan bisa masuk. Ya, tambah doa seperti ini. Wa indal khuruj ila indal nalikane metu ing doa ghufranaka alhamdulillahilladzi azhaba anni ma yu'dhini wa abqa ala ma yanfa'uni. Ini doa ketika keluar ghufranaka alhamdulilladzi azhaba anni anil adza wa afani, ya, biasa dipakai seperti itu. Artinya doa ini ghufranaka, aku nyuwun pelindungan pengampura panjenengan ya Allah. Alhamdulillah kabehane puji lillahi tetep kagungane Allah. Alladzi rupane zat adhaba kang wis ngilangake sapa alladzi anni saking ingsun wis ngilangake ma ing barang yudi kang nglarahake apa ma ni ing ingsun wa apa lan kang netepake sapa alladzi alama ing atase barang yan fa'u kang manfaati apa ma ni ing ingsun. Ini doa keluar dari kamar mandi. Jadi sudah praktis dari apa? Bangun tidur sampai mau masuk kamar mandi, semua isinya adalah apa? Iling maring Gusti Allah, zikir maring Gusti Allah. Wayang bagi lan sayobiani sepantasnya seharusnya antauda apa yen to nyawisake sapa sira. Antauda yen to nyawisake sapa sira annabula annubala ing pira-pira watu. Annubala ing pira-pira watu qabla qadail hajati ing dalam sadurunge nekani hajat. Ini konteksnya karena Imam Ghazali ya. Jadi di Arab sana, di Iran ya, Iran atau Irak. Jadi memang ya, seperti itu. Pustu Iran ya. Ya, maksudnya kondisinya adalah air yang apa ya, kurang terus. Maka di sini seyogianya ketika mau nekani hajat ini kon nyawisna watu-watu. Jikon nyawis watu untuk istinja maksudnya. Wa alla tastanjia lan yen ora cebok sapa sira. Wala tas tanjalan yang ora cebok ora istinja sapa sira bil ma'i kelawan banyu fi maudhi qada'il hajati fi maudhi qada'il hajati ing dalem panggonane nekani hajat. Ini cuma kemian sih ya. Jadi kamar mandinya WC-nya ya mungkin
Ya karena kalau di air nanti malah najisnya kemana-mana begitu. Maka di sini hendaknya nggak istinja dengan air di tempat qadha'il hajat. Kalau kita sekarang WC-nya sudah modern sekali ya. Sekarang kalau yang kelas internasional kan WC-nya apa? Malah nggak usah pakai air ya. Pokoknya apa? Ya ada pakai air tapi harus bersih. Nggak boleh nyapret airnya. Karena semakin canggih manusia ya. Ini zaman dulu Imam Ghazali seperti konsepnya istinja cebok dengan air nggak boleh di tempat kita qadha'il hajat itu. Karena kalau kita bayangkan berarti ya masih kuno teman ya, masih kalau pakai air malah najisnya kemana-mana begitu. Maka nggak boleh lah. Sekarang sudah modern dan malah semakin canggih. Ya. Mas ini karena ya tadi tujuannya ngereksa supaya najisnya nggak kemana-mana. Wa antas tabri'a minal bauli wa antas tabri'a lan yento amrih lebaran sapa sira istibra di antas tabri'a lan yento amrih lebaran tuntas ya sapa sira minal bauli saking uyuh minal bauli saking uyuh si istibra amrih lebaran supaya tuntas pimen caranya dengan cara apa istibra ini bitanah nuhi kelawan dehem bitanah nuhi kelawan dehem dengan dehem gitu ya, itu dehem dengan dehem nanti insya Allah istibra wan natri lan meliriti nanti cuma lanang ya mau tentang kayak ini ya dalam kitab lain nggak usah istibra wis wadon wis langsung keluar semua lagi orang lanang nih. Jadi supaya betul-betul tuntas dari air kencing itu pipis dengan harus dehem dan maaf dari kemaluannya dipeliriti indah tuntas nah istibra oleh dehem atau meliriti salasan kelawan ping telu jadi ping telu misalkan terdorong ya kalau kita dehem terdorong jadi pipisnya keluar semua dan sambil dipeliriti maaf, jadi kemaluannya dipegang dipeliriti ya dengan kanan kiri ya dipeliriti sampai 3 kali jadi insya Allah namanya ya insya Allah tuntas. Kok ternyata sudah mendah ya cukup istimewa dulu cukup. Wayak muru wabi imraril yati nih, wabi imraril yatilan kelawan ngelakokake tangan al yusra kang kiwa wabi imraril yatilan kelawan ngelakokake mengalirkan maksud ngelakokake tangan al yusra kang kiwa ala asfalil qadibi ala asfalil qadibi ing atase ngisore ala asfalil qadibi ing atase ngisore belandare zakar ya itu maksudnya bawahnya zakar dipeliriti di tangan kiwane ngelakokna ya apa diangkat-angkat gitu ya di bawahnya ini al qadib itu wong lanang wong jadi dengan istibra itu dengan dehem terus dipeliriti ya biar tuntas biar kencingnya apa yang keluar semua dan juga sambil tangan kirinya dilakukan nang ngisore ya kemaluan. Wa in kunta lamun ana sapa sira fis sahra iku dalam ora-ora fis sahra iku dalam ora-ora ketika kamu berada di arah-arah di lapang begitu babud mongko ngado sira babud mongko menjauhlah kamu ngado sira an uyunin nadirina saking pira-pira mripate pira-pira kang ningali ketika ternyata enggak tahan lagi harus pipis atau di tanah lapang begitu maka menjauhlah dari mata orang yang melihat au istatir
au istatir utawa gawe tutup sira bisain kelawan suwiji-wiji, atau dengan membuat tutup in wajad talamun nemu sapa sira hu ing syai, jika dimungkinkan ada sesuatu yang bisa nutupi ya berarti tutupi dulu. Artinya berarti betul-betul harus kita jaga aurat kita, nggak boleh ada yang lihat. Wala takshif lan aja buka sapa sira, wala takshif aja buka sapa sira aurataka ing aurat sira, wala takshif lan aja buka sapa sira aurataka ing aurat sira qabla intihai ing dalam sadurunge tumeka ila maudhi'il julusi marang panggonane lungguh. Di sebelum sampai ke tempat duduk untuk kita qadhul hajat itu jangan buka aurat dulu. Wala tastakbil. Jadi kamar mandi saat ini zaman saya gitu ya, zaman dulu kan memang kamar mandinya ya, kondisinya, tapi jelas hati-hati, nggak boleh lihat aurat kita nggak boleh terlihat, nggak boleh terbuka. Wala tastakbil lan aja madhep sapa sira, wala tastakbil aja madhep sapa sira al qiblat ing qiblat, dan jangan menghadap ke kiblat. Makanya ya sekalipun kan di dalam kamar mandi sebenarnya nggak apa-apa ya, tapi maksudnya makanya kamar mandi biasanya tidak menghadap ke kiblat atau mengikuti kiblat, tapi menghadapnya ke utara atau selatan, karena kiblat kita kan arah barat. Jadi ya kalau konsep kamar mandi hendaknya apa? Dihadapkan ke utara atau selatan. Wala asyam salan aja madhep ing sengenge, dan juga jangan madhep sengenge. Wala alqaulan ing rembulan. Wala tadbir lan aja ngungkuri sapa sira, wala tadbir aja ngungkuri sira ing kiblat, dan juga aja ngungkuri, nggak boleh madhep, nggak boleh ngungkuri. Berarti kalau kita di Indonesia ya nggak boleh madhep ke barat, nggak boleh madhep ke timur. Ini konsepnya kalau mau buat kamar mandi menghadap ke utara atau selatan. Wala tabul lan aja nguyuh sapa sira bi mutahaddisin nasi ing panggonan omong-omongane menungsa. Janganlah kamu buang air kecil pipis di tempat ngobrolnya menungsa, di tempat ngeranggon sama ya, tempat apa kumpul teman-teman. Nah ini nggak boleh kamu pipis di situ. Pada bulan aja nguyuh sapa sira filmai dalam banyu arraqiti kang meneng, dan janganlah kencing buang air kecil di air yang diam tidak mengalir. Pada tasyadul ing dalam ngisore wit al musmirati kang yang berbuah, dan janganlah kamu pipis kencing buang air kecil di bawahnya pohon yang berbuah. Wala fil hajari wala fil hijri lan aja nguyuh ing dalam leng, al hijr leng, apa biasanya kan leng itu apa, tempatnya ular atau apa kewan-kewan yang, karena ya jika kamu pipis itu nanti terus ada tikus ya Pak, tikus kalau nanti bisa apa, tikusnya Pak mengagetkan kamu dan bisa jangan di kalau kayak ular berarti Pak bisa jadi dicokot, digigit sama ular kalau kamu pipis ini di leng, biasa pipis tenggone leng. Wahdar wedya sira waspada sira al ardo ing bumi tanah as-solbata kang atos, as-solbata ing atos, dan juga hindari atau ya takutlah pipis di bumi tanah sing atos, sing ora bisa ngrembes ya, sing gone ya kayak di lantai sama kan atos, makanya keramik nggak boleh pipis. Harus kalau zaman dulu kita bayangkan berarti apa ya, hidupnya tidak berarti tanah biasa, bisa di ya, nggak boleh di tanah sing atos, karena nanti nggak bisa ngerembes ya kalau pipis di situ. Wa mahi barrihi lan ing nggon tiupane angin, di anginnya dari selatan sama ada hembusan angin
Kamu pipis melawan angin itu nanti malah nyepet ke badan kita ya. Sambil jongkok gitu kan, pipis sambil jongkok. Kok menghadap ke tempat tiupan angin, ya nanti akan najisnya kemana-mana. Maka nggak boleh. Ihtirazan sih kenapa? Ihtirazan krono ngeraksan jaga minar rosyasi saking peletik atau cepret. Jadi itu semua adalah supaya apa? Nggak boleh bicara melawan angin dan juga di tempat yang atas supaya tidak nyepret. Liqali sallallahu alaihi wasallam krana dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini didasarkan dengan dasar hadis yaitu dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam rupane dawuh inna ammata adzabil qabri minhu. Inna amata adzabil qabri sak temene akeh siksa kubur minhu iku saking baul saking pipis. Dari Nabi bahwa kebanyakan siksa kubur adalah disebabkan karena pipis. Karena dia harus istibro, harus benar lebaran. Ya kita kan sering yang merasakan kalau pipis terus tergesa-gesa ya. Habis wudhu sholat, karena di tengah sholat itu akan kayak keluar lagi begitu kan res-resnya. Makanya karena nggak ada istibro tadi, makanya butuh hati masalah pipis. Kenapa? Kata Nabi, akeh-akeh siksa kubur disebabkan karena air kencing, air pipis. Wattaqi fi julusika, wattaqilan qala rahimahullah. Masih panjang ya. Jam berapa? Jam 6.19. Sudah sampai dulu ya. Kita akhiri dulu. Jadi sampai tadi terakhir semua tadi didasarkan pada dawuh Kanjeng Nabi inna amata adzabil qabri minhu, bahwa akeh-akeh siksa kubur disebabkan air makanya hati-hati. Kemudian nanti seterusnya adalah masih bahasan tentang ini, tentang adabul dukhul ya kala. Apalagi yang kita bahas nanti kita teruskan besok insyaallah. Mudah-mudahan kita semua diberi keselamatan Allah, diberi perlindungan oleh Allah, sehingga kita masih bisa beraktivitas di bulan yang mulia ini. Fattaqi fi tuliska ala ridhisa wallahu ta'ala alam. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Subhanaka Allahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Muhammad. Santri. Orang Somali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa dzurriyyati wa ahli baiti. Akhwani minal anbiya wal mursalin wal awliya wa syuhada was-salihin. Sahabati wa tabi'in wa man wal muslimin. Wa jami'al malaikati muqarrabin.
وصلي المغفورين لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفينا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Alhamdulillah kita bisa bertemu lagi pada pagi ini. Kita masuk di hari ke-6 di bulan Ramadan. Mudah-mudahan Allah SWT tetap selalu memberikan kesehatan untuk kita semua, melindungi kita semua. Amin, Allahumma amin. Para santri semua, mari pagi ini kita lanjutkan lagi pengajian Bidayatul Hidayah kita sampai halaman 8. Ini kita cetakan Ihya'ul Kutub Al-Arabiyah dari Ihya'ul Kutub Al-Arabiyah. Ini halaman sampai halaman 8. Faslun fi adabil istiqadi minan naum. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi bi 'ulumihi fid dharain. Amin. Faslun utawi iki iku fasal siji fi adabil istiqadi ing dalem nerangake pira-pira adabe tangi bangun minan naumi saking turu dari tidur. Dalam pasal ini akan dibahas tentang adab-adab bangun dari tidur. Karena kemarin diterangkan bahwa kita mulai dari pagi sampai sore kita harus selalu ingat kepada Allah, berzikir kepada Allah. Nah, bagaimana konsepnya? Nah, ini mulai bangun tidur sudah dibahas. Bagaimana adab-adabnya? Fa idza staiqatta fi'il ma di istaiqadha ya itu istaiqadha. Kalau anta jadi istaiqatta kasih luwih fi'il ma di istaiqadha. Fa idza staiqatta monggo ing dalem nalikane wis tangi sapa sira. Fa idza staiqatta monggo ing dalem nalikane wis tangi sapa sira minan naumi saking turu. Apabila kamu sudah bangun dari tidur, fajtahid mongko nemen-nemen sira. Fajtahid mongko nemen-nemen sira. Dia to sira antastaikida ing yen to tangi sapa sira. Antastaikida ing yen to tangi sapa sira qabla tulu'il fajri ing dalem sadurunge terbite fajar. Qabla tulu'il fajri ing dalem sadurunge terbite fajar. Ya, bila bangun tidur dari berusahalah untuk bangun tidur sebelum terbitnya fajar. Sebelum terbit fajar, karena kalau sekarang fajar sekitar jam 4:30 kurang sedikit ya, maka berarti sebelum 4:30 harus sudah ya jam 4 lah. Sekarang ya paling jam 4 nanti untuk apa? Qiyamul Lail, untuk berdoa kepada Allah SWT, karena di waktu itu
di sulusul akhir minal lail, luar biasa waktu yang mustajab untuk berdoa. Kita sholat jungkung tadarruk kepada Allah Subhanahu wa taala, insyaallah doa-doa yang kita panjatkan di waktu itu akan dikabulkan oleh Allah. Nah, ini konsepnya, bangunlah sebelum terbit fajar. Lah, bagaimana caranya bisa bangun sebelum fajar? Maka konsepnya dalam keterangan kitab lain, saya harus tidurnya kudu kasih tidurnya cepat. Kalau godang malam terus baru tidur 1-2 jam suruh bangun ya angel, sulit. Makanya ya tidurnya harus cepat. Kecuali kalau ada acara terus, nah, itu biasanya juga tetap kalau orang udah terbiasa dengan bangun pagi, sekalipun tidur 1-2 jam karena ada acara ya tetap kalau dari kebiasaan jam segitu bangun ya tetap bangun. Nah, ini jadi sebelum terbit fajar harus sudah berusaha untuk bangun. Apa yang dilakukan setelah sudah bangun tidur? Wal yakun awwalu ma yajri ala qalbika wa lisanika, wal yakun lan becik anak. Wal yakun lan becik anak apa awwalu ma kawitane barang. Wal yakun lan becik anak apa awwalu ma kawitane barang. Yajri kang lumaku apa ma. Wal yakun lan becik anak apa awwalu ma kawitane barang yajri kang lumaku apa ma ala qalbika ing atase ati sira. Ala qalbika ing atase ati sira, walisanika lan ing atase lisan sira. Dan hendaknya pertama kali yang ada di hati dan lisanmu, sing berarti kalau lisan ya berarti yang kamu ucapkan, dan yang dalam hati jadi yang kerentek dalam hati. Pertama kali apa? Iku zikrallahi. Iku zikrallahi. Baca ra bukan ru bukan ri. Kenapa di sini ra bukan ru bukan ri? Karena di situ tadi ada yakun. Berarti zikra menjadi khobarnya kana, khobarnya yakun. Maka hukumnya apa? Hukumnya kana, hukumnya nasab. Karena amalnya kana, fungsinya kana adalah merofakkan mubtada menjadi isimnya kana dan menasabkan khobar menjadi khobarnya kana. Tarfa'ul isma wa tansibul khobar. Nah, di sini bacanya ra. Di iku zikrallahi iling Gusti Allah. Diwayakunan becik anak apa awaluma kawitane barang yasri kang lumaku apa mah. Ala qalbika ing atase hati sira walisan kang ing atase lisan sira iku zikrallahi ta'ala, zikir utawa ingat marang Gusti Allah taala. Jadi pertama kali yang kerentak dalam hati, yang pertama kali diucapkan di lisan adalah zikir maring Gusti, ingat Gusti Allah. Jadi dengan bagaimana caranya? Faqul inda dzalika. Faqul mongko ngucap sira. Faqul mongko ngucap sira inda dzalika ing dalem nalikane mengkono-mengkono. Kang tinutur inda dzalika ing dalem nalikane mengkono-mengkono yaitu tangi dari tidur ya. Ngucap alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusur. Wa ilaihin nusyur ila akhir. Artinya doa ini, doa yang kalian sudah hafal semua ya, alhamdulillah sekabehane puji iku lillahi, tetap kagungane Allah. Sifatnya Allah alladzi, atau Allah siapa? Alladzi rupane zat. Alladzi rupane zat ahya kang nguripake sapa alladzi nah ing ingsun padama amada ing dalam sabadane
mateni sapa alladzi ing ingsun. Diisi doanya adalah berterima kasih muji maring Gusti Allah yang telah menghidupkan saya setelah mematikan saya. Jadi pada saat tidur adalah seperti mati, maka begitu bangun muji maring Gusti Allah, bersyukur alhamdulillah muji maring Gusti Allah karena telah menghidupkan kembali. Wa ilaihin nusyur, wa ilailan iku marang Gusti Allah. Wa ilailan iku marang Gusti Allah an-nusyuru utawi tangi utawa gumelar. Wa ilailan iku marang Gusti Allah an-nusyuru utawi tangi utawa gumelar. Kalau ada yang mana an-nusyur hari kiamat, tapi pasnya ini ya tangi ya, bangun tidur ya harus kembali kepada Gusti Allah. Asbahna terus doa yang panjang sekali ini. Tapi biasanya sudah jadi biasa sampai di situ sudah selesai, sudah cukup. Tapi kalau mau panjang ini lagi, wa asbahna manjing esok sapa ingsun. Asbahna manjing esok sapa ingsun, wa asbahal mulku lillahi. Wa asbahalan dadi apa al mulku kerajaan lillahi iku kagungane Allah. Wal azamatu an utawi keagungan sifat agung, wasultanu lan sultan kesultanan lillahi iku tetep kadhe Allah. Wal izzatu lan utawi kemuliaan sifat mulia, wal qudratu lan kekuasaan lillahi iku tetep kagungane Allah Rabbil alamina kang mengirani wong alam kabeh. Asbahna manjing esuk sapa ingsun ala fitratil islami ing atase fitrah Islam, kedadian Islam. Asbahna manjing esuk sapa ingsun ala fitratil islami ing atase kedadian Islam, jadi murni saya pada pagi udah jadi Islam. Wa ala kalimatil ikhlasi lan ing atase lan netepi ing atase kalimah ikhlas. Wa ala dini dini nabiyina lan netepi ing atase agamane nabi ingsun Muhammadin rupane kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ala millati abina lan netepi ing atase agamane nabi ingsun bapak ingsun abina. Ala millati abina ing atas ana tepi ing atase agamane bapak ingsun. Sabar bapak ingsun iki Ibrahim, rupane Nabi Ibrahim hanifan hale condong musliman kang Islam, kang hale Islam wong sing menyerahkan diri kepada Allah. Wa ma kana minal muslimin, maka ora ana sapa Nabi Ibrahim. Wa ma kana ora sapa Nabi Ibrahim minal musyrikina, iku setengah saking pira-pira wong musyrik. Doa semua ini. Allahumma ya Allah, ngadu Allah, inna satumane ingsun nas'aluka, nas'alu iku nyuwun sapa ingsun, njaluk sapa ingsun ka ing panjenengan, njaluk antuk Aisana fi hadzal yaumi antub Aisa ing yen to nangekake panjenengan, antub Isa ing to nangekake panjenengan ing ingsun fi hadzal yaumi ing dalem iki dina. Aku nyuwun ya Allah, aku nyuwun kepada panjenengan supaya panjenengan membangunkan saya di hari ini ila kulli khairin, marang saben-saben kebagusan. Minta dibangunkan di hari ini untuk apa? Supaya dibangunkan melaksanakan kebaikan-kebaikan. Wa a'udzu lan nyuwun perlindungan ingsun. Wa a'udzu lan nyuwun perlindungan ingsun bika kelawan panjenengan, nyuwun perlindungan an ajtari hafihi su'an. An ajtariha ing yen to agawe sapa ingsun, an astariha ing to agawe sapa ingsun fihi ing dalem hadzal yaum su'an
ing ala au ajirhu au ajri utawa narik sapa ingsun hu ing su'an ing ala ila muslimin marang wong Islam, dan aku minta perlindungan kepadamu ya Allah dari perbuatan jelek atau menarik kejelekan kepada orang muslim. Allahumma ya Allah, Allahumma doa Allah, bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namun wa ilaikan nusyur. Allahumma ya Allah, bika kelawan panjenengan asbahna manjing esuk sapa ingsun, atau sebab panjenengan asbahna manjing esuk sapa ingsun, wa bika lan sebab panjenengan amsayna manjing sore sapa ingsun, wa bika lan sebab panjenengan nahya urip sapa ingsun, wa bika lan sebab panjenengan namutu mati sapa ingsun, wa ilaika dan iku marang panjenengan ya Allah an-nusyuru utawi tangi bangun, nas'alu nyuwun sapa ingsun, jaluk sapa ingsun ka ing panjenengan khaira hadzal yaumi ing baguse iki dina, wa khaira ma lan ing baguse barang fihi kang ing dalem hadzal yaum. Dan intinya tetap ya Allah, dari iring ini doanya Pak semua adalah Gusti Allah. Maka jaluk supaya di hari ini hari ini adalah hari yang baik, dan juga sesuatu yang di dalamnya juga baik. Wa na'udzu lan nyuwun perlindungan ingsun bika kelawan panjenengan, perlindungan min syarri hadzal yaumi saking alane iki dina, wa syarri atau pada min syarri hadzal yaum, jadi wa syarri malan alane barang fihi kang ing dalem hadzal yaum. Dan aku berlindung kepadamu ya Allah dari jeleknya hari dan juga jeleknya apa-apa yang dalam hari ini. Faida dah sampai di situ. Itu doanya. Jadi panjang sekali, tapi intinya tadi wis alhamdulillah ahyana ba'da mangatan wa ilaihin nusyur juga dari kebiasaan itu. Jadi kalau mau panjang ya tadi minta kasih yang baik di hari itu, dan minta perlindungan dari yang jelek. Fa idza labista siyabaka, kalau sudah doa terus fa idza labista mangko ing dalem nalikane nganggo sapa sira, memakai sapa sira siyabaka ing baju sira. Fa idza labista mangko ing dalem nalikane nganggo sapa sira siyabaka ing baju sira, pakaian sira. Nah, ketika memakai baju fanwi mongko niyato sira, kudu diniati nganggo baju, kudu diniati, jangan nganggo tapi kudu niati apa? Fanwi mongko niyato sira bihi kelawan lubsu siyabika, kelawan nganggo baju mau, nganggo pakaian, niyato intisala awamirillahi ta'ala ing nglakoni utawa anut nglakoni pira-pira perintah Allah Ta'ala fi satri auratika ing dalam nutupi aurat sira. Jadi niatlah ketika memakai baju itu, niat melakukan perintah Gusti Allah itu dalam menutupi aurat. Jadi jangan nganggo tapi kudu diniat melakukan perintah Gusti Allah, yaitu apa? Nutup aurat. Wahdalan wedya sira waspada sira ayakuna ing yen to ana. Wahdalan wedya sira waspada sira kuwatira sira wedya sira anyakuna ing yen to apa yen to ana. Ing yen to ana apa kostuka seja sira tujuan sira min libasika saking pakaian sira, min libasika saking pakaian sira, muraatil khalqi
muraatil khalqi iku pamer makhluk. Iku wazalan wedya sira waspada sira an yakuna apa yen to ing yen to ana apa qasduka tujuan sira seja sira min libasika sanging pakaian sira mira atil khalqi iku pamer makhluk, pamer menungsa ya, pamer makhluk. Maksudnya janganlah, takutlah, waspadalah. Tujuan dari pakaianmu adalah untuk pamer-pameran, untuk biar bilang, oh kamu semakin bagus, semakin cantik. Niatnya jangan sampai seperti itu, jangan pamer. Tapi apa tadi? Niatnya harus apa? Untuk melaksanakan perintah Gusti Allah, yaitu nutul aurat. Yang kebanyakan pasti pada lupa ya. Tutup diniati yang baju apa? Niat apa nih perintah yaitu nutul aurat. Insya Allah kalau kita seperti ini, yang terjadi adalah semuanya akan baik. Itu dimulai dari awal ini ya, niatnya harus diniati. Kenapa pakaian apik-apik terus kemudian banyak hal-hal yang tidak baik karena tidak diniati. Agar diniati, iling insya Allah ya akan baik. Makanya jangan sampai takutlah niat yang tidak baik, yaitu bang ben dilihat orang, ben dipuji wong dan sebagainya. Kalau seperti itu kok niat kamu supaya apa pameran, apa biar lihat orang dan sebagainya dalam memakai baju ya, fatah sur mongko rugi sapa sira. Fatah siru fatah suru sira ya suru fatah suru mongko rugi sapa sira. Dianggap seperti itu, nganggo baju kok niate pamer, niate ben dipuji wong dan sebagainya, ya kamu akan merugi. Nah, itu bab pertama kita bangun dari tidur dan juga sampai memakai baju. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala babu adabi dukhulil haram. Utawi iki kubab ing dalem rangke pira-pira adabe mlebu jamban utawa WC. Nah, juga diterangkan tentang adab-adab masuk WC, jamban, kamar mandi. Faida qasata mongko dalem nalikane nejas sapa sira. Baital mai ing omahe banyu, maksudnya Pak. Kamar mandi. Untuk apa masuk kamar mandi? Liqada'il hajati krana nekani hajat. Liqada'il hajati krana nekani hajat. Bisa mau apa? BAB, buang air besar atau buang air kecil. Pokoknya masuk kamar mandi, masuk jamban, masuk WC. Faqaddim fit dukhuli. Faqaddim mongko dinginana sira. Dahulukanlah fakat dimangkon di sitona sira. Dahulukanlah fit dukhuli ing dalem mlebu. Dinginana di sitona dahulukan rijlaka ing sikil sira. Rijlaka ing sikil sira al yusra kang kiwa. Maka ketika masuk dahulukan utawi iki kubab ing dalem rangke pira-pira adabe mlebu jamban utawa WC. Nah, juga diterangkan tentang adab-adab masuk WC, jamban, kamar mandi. Faida qasata mongko dalem nalikane nejas sapa sira. Baital mai ing omahe banyu, maksudnya Pak. Kamar mandi. Untuk apa masuk kamar mandi? Liqada'il hajati krana nekani hajat. Liqada'il hajati krana nekani hajat. Bisa mau apa? BAB, buang air besar atau buang air kecil. Pokoknya masuk kamar mandi, masuk jamban, masuk WC. Faqaddim fit dukhuli. Faqaddim mongko dinginana sira. Dahulukanlah fakat dimangkon di sitona sira. Dahulukanlah fit dukhuli ing dalem mlebu.
dinginana disitana dahulukan rijlaka ing sikil sira. Rijlaka ing sikil sira al yusra kang kiwa. Maka ketika masuk dahulukanlah kaki kirimu yang mlebu mancing, mlebu WC kamar mandi disitna sikil kiwa. Wa fil khuruji kan ing dalem metu. Wa fil khuruji ing dalem metu saking WC rijlaka al yumna rijlaka ing sikil sira. Rijlaka ing sikil sira al yumna kang tengen. Kalau masuk WC kamar mandi dahulukan kaki kiri, kalau keluar dahulukanlah kaki kanan. Ini adabnya. Jadi kudu aja kewalik ya, pan mancing WC Pak. Hasil tangan disit. Aja balik kudu skill pan disit kaki kiri, kalau keluar baru kanan. Kenapa? Karena WC tempat yang kotor, tempat sing najis dan sebagainya, banyak yang kotor, makanya kaki kiri dulu. Wala tashib syai'an alaihi ismullahi ta'ala wa rasulihi. Wala tashib lan aja ngancani sapa sira. Wala tashib lan aja ngancani, aja barengi sapa sira, utawa aja netepi sapa sira syai'an ing suwiji-wiji. Syai'an ing suwiji-wiji. Jadi jangan ada sesuatu yang membatiri kamu alaihi kang iku ing atase syai'. Wala tasqiban aja ngancani sira atau aja netepi sira syai'an ing suwiji-wiji. Syai'an ing suwiji-wiji alaihi kang iku ing atase syai' apa ismu alaihi iku ing atase syai' ismullahi utawi mutata muakhir. Wala tasqiban aja ngancani wa aja netepi sira syai'an ing suwiji-wiji alaihi kang iku ing atase syai' ismullahi utawi asmane Allah. Ismullahi ta'ala apa asmane utawi asmane Allah ta'ala wa rasulihi lan rasule Allah. Dan janganlah ketika di WC itu kamu dibadi sesuatu yang ada asmane Allah, asmane Rasulullah. Seperti baju pakaiannya ada lafaz Allahnya, ya jangan sampai. Atau pecinya ada lafaz tulisannya tauhid, ya la ilaha illallah, ya jangan dipakai. Ada lafaz Allah, jangan dipakai. Atau cincin ada namanya Allah atau namanya Rasulullah, jangan dipakai, harus dilepas. Jadi ketika di dalam WC harus steril dari asmane Allah, asmane Rasul. Jadi jangan dibawa masuk, jadi dicopot di luar. Misalnya kita pakai yang ada nama-nama Allah, nama-nama Rasul. Wala tadkhul hasirar ra'si, wala tadkhulan aja mancing sapa sira, aja mlebu sapa sira mlebu kamar mandi hasirar ra'si hale wong kang buka sirah. Jadi kalau masuk WC, masuk kamar mandi harus jangan membuka kepala kudu ditutup. Jadi anggone ya ditutup kepala nih. Pakai peci atau topi, penting harus ada tutupnya. Jangan dibuka malah ya. Biasanya malah dibuka ya. Jangan balik, tetap dipakai peci atau tapi yang tadi yang harus steril dari nama Allah, nama Rasulullah. Wala hafiyal qadamaini lan aja wong kang ngodok si delaman loro nih, masih ngodok apa tanpa alas kaki. Wala hafiyal qadamin lan aja hale wong kang tanpa alas kaki loro. Jadi harus pakai sendal atau pokoknya ada apa alasnya kakinya. Jadi kenapa ya? Karena ya ada keterangan lain di kitab lain, di situ ada karena kalau kita buka kepala kita buka kaki kita itu nanti setannya bisa masuk ke kita.
ada keterangan seperti itu. Ini maksudnya faedahnya apa? Misalnya kepalanya harus ditutup, kakinya kudu dialasi. Nah, itu diantaranya karena setan, insya Allah kalau kita tutup kepala kita tutup kaki kita, tidak bisa masuk. Karena di kamar kan setan isinya. Wakul inda tuhul wakulan ngucapa sira. Wakulan ngucapa sira inda tuhul ing dalem nalikane mlebu, nalikane mancing ing doa bismillahi a'udzubillahi minar ritsi an-najsi al-khabisi al-muhbisi asyaitonir rajim. Kalau redaksi yang sering kita pakai apa? Cukup a'udzubillahi minal khubusi wal khaba'is. Ini redaksinya lain seperti ini. Ini sama saja. Jika ketika masuk disuruh berdoa ini bismillahirrahmanirrahim. Bismillah kelawan nyebut asmane Allah. Itu masih di luar ya. Belum masuk ini, masih di luar doanya. A'udzu nyuwun perlindungan ingsun billahi kelawan Allah minar ritsi saking jember, saking perkara kang jember, an-najsi kang najis, al-khabisi kang ala kang jelek, al-muhbisi kang jelekake. Sapa kowe sing jember, sing najis, sing jelek, sing menjelekan asyaitoni ar-rajimi. Asyaitoni rupane setan, ar-rajimi kang terkutuk. Jadi maksudnya setan sing terkutuk itu di redaksinya apa? Maksudnya aris, an-najs, al-khabis, al-muhbis. Jadi sing najis, sing jember, sing jelek, sing menjelek, dan yaitu setan yang terkutuk. Jadi jaluk perlindungan dari setan. Kalau di setan lanang, setan wadon ya. Ya, berubah. Itu kalau masuk. Jadi jaluk perlindungan dari setan. Makanya tadi maksudnya nganggu tutup kepala, nganggu alas kaki ya itu. Karena setan akan masuk lewat kepala kita, lewat kaki. Makanya ditutup, kalau ditutup insya Allah setan yang akan bisa masuk. Ya, tambah doa seperti ini. Wa indal khuruj ila indal nalikane metu ing doa ghufranaka alhamdulillahilladzi azhaba anni ma yu'dhini wa abqa ala ma yanfa'uni. Ini doa ketika keluar ghufranaka alhamdulilladzi azhaba anni anil adza wa afani. Ya, biasa dipakai seperti itu. Artinya doa ini ghufranaka, aku nyuwun pelindungan pengampura panjenengan ya Allah. Alhamdulillah kabehane puji lillahi tetep kagungane Allah. Alladzi rupane zat adhaba kang wis ngilangake sapa alladzi anni saking ingsun wis ngilangake ma ing barang yudi kang nglarahake apa ma ni ing ingsun wa abqa lan kang netepake sapa alladzi alama ing atase barang yan fa'u kang manfaat apa ma ni ing ingsun. Ini doa keluar dari kamar mandi. Jadi udah praktis dari apa? Bangun tidur sampai mau masuk kamar mandi, semua isinya adalah apa? Iling maring Gusti Allah, zikir maring Gusti Allah. Wayang bagi lan sayogyani sepantasnya seharusnya anta uta apa yen to nyawisake sapa sira. Anta uta yen to nyawisake sapa sira annabula annubala ing pira-pira watu. Annubala ing pira-pira watu qabla qadail hajati ing dalam sadurunge nekani hajat. Ini konteksnya karena Imam Ghazali ya. Jadi di Arab sana, di Iran atau Irak. Jadi memang ya, seperti itu. Pustu Iran ya. Maksudnya kondisinya adalah air yang apa ya, kurang terus. Maka di sini seyogianya ketika mau nekani hajat ini kon nyawisna watu-watu. Jika nyawisna untuk istinja maksudnya. Wa alla tastanjia lan yen ora cebok sapa sira
wala tastanjalan yen ora cebok ora istinja sapa sira bil mai kelawan banyu fi maudhi qada'il hajati fi maudhi qada'il hajati ing dalem panggonane nekani hajat. Ini cuman gemian sih ya. Jadi kamar mandinya WC-nya ya mungkin ya karena kalau di air nanti malah najisnya kemana-mana begitu. Maka di sini hendaknya nggak istinja dengan air di tempat qada'il hajat. Kalau kita sekarang WC-nya sudah modern sekali ya. Sekarang kalau yang kelas internasional kan WC-nya apa? Malah nggak usah pakai air ya. Pokoknya apa? Ya ada pakai air tapi harus bersih. Nggak boleh nyapret-nyapret airnya. Karena semakin canggih manusia ya. Ini zaman dulu Imam Ghazali seperti konsepnya istinja cebok dengan air nggak boleh di tempat kita qada'il hajat itu. Karena kalau kita bayangkan berarti ya masih kuno teman ya, masih kalau pakai air malah najisnya kemana-mana begitu. Maka nggak boleh lah. Sekarang sudah modern dan malah semakin canggih ya. Mas ini karena ya tadi tujuannya ngereksa supaya najisnya nggak kemana-mana. Wa antas tabri'a minal bauli wa antas tabri'a lan yento amrih lebaran sapa sira istibra di antas tabri'a lan yento amrih lebaran tuntas ya sapa sira minal bauli saking uyuh minal bauli saking uyuh si istibra amrih lebaran supaya tuntas pimen caranya dengan cara apa istibra ini bitanah nuhi kelawan dehem bitanah nuhi kelawan dehem dengan dehem gitu ya, itu dehem dengan dehem nanti insya istibra wan natri lan meliriti nanti cuma lanang ya mau tentang kayaknya ya dalam kitab lain nggak usah istibra wis wadon wis langsung keluar semua lagi orang lanang nih. Jadi supaya betul-betul tuntas dari air kencing itu pipis dengan harus dehem dan maaf dari kemaluannya dipeliriti indah tuntas nah istibra oleh dehem atau meliriti salasan kelawan ping telu jadi ping telu misalkan terdorong ya kalau kita dehem terdorong jadi pipisnya keluar semua dan sambil dipeliriti maaf jadi kemaluannya dipegang dipeliriti ya dengan tangan kiri ya dipeliriti sampai 3 kali jadi insya namanya ya insya Allah tuntas. Ternyata sebenarnya ya cukup istimewa cukup. Wayak muru wabi imraril yati ini. Wabi imraril yatilan kelawan ngelakokake tangan al yusra kang kiwa. Wabi imraril yatilan kelawan ngelakokake mengalirkan maksud ngelakokake tangan al yusra kang kiwa ala asfalil qadibi ala asfalil qadibi ing atase ngisore ala asfalil qadibi ing atase ngisore belandare zakar ya itu maksudnya bawahnya zakar dipeliriti di tangan kiwane ngelakok nanti ya apa diangkat-angkat gitu ya di bawahnya ini al-qadib itu wong lanang wong dengan istibra itu dengan dehem terus dipeliriti ya, biar tuntas biar kencingnya apa yang keluar semua dan juga sambil tangan kirinya dilakukan nang ngisore ya kemaluan. Wa in kunta lamun ana sapa sira fi sahra iku dalam ora-ora fi sahra iku dalam ora-ora ketika kamu berada di arah-arah di lapang begitu babud mongko ngado sira babud mongko menjauhlah kamu angado sira an uyunin nadirina saking pira-pira mripate pira-pira kang ningali
ketika ternyata nggak tahan lagi ya, harus pipis atau di tanah lapang begitu, maka menjauhlah dari mata orang yang melihat. Au istatir utawa gawe tutup sira bisain kelawan suwiji-wiji, atau dengan membuat tutup in wajad talamun nemu sapa sira hu ing syai. Jika dimungkinkan ada sesuatu yang bisa nutupi, ya berarti tutupi dulu. Artinya berarti betul-betul harus kita jaga aurat kita, nggak boleh ada yang lihat. Wala takshif lan aja buka sapa sira, wala takshif aja buka sapa sira aurataka ing aurat sira, wala takshif lan aja buka sapa sira aurataka ing aurat sira qablal intihai ing dalam sadurunge tumeka ila maudhi'il julusi marang panggonane lungguh. Di sebelum sampai ke tempat duduk untuk kita qadhul hajat itu, jangan buka aurat dulu. Wala tastakbil. Jadi kamar mandi saat ini zaman saya gitu ya, zaman dulu kan memang kamar mandinya ya, kondisinya, tapi jelas hati-hati, nggak boleh lihat aurat kita nggak boleh terlihat, nggak boleh terbuka. Wala tastakbil lan aja madhep sapa sira, wala tastakbil aja madhep sapa sira al qiblat ing qiblat, dan jangan menghadap ke kiblat. Makanya ya sekalipun kan di dalam kamar mandi sebenarnya nggak apa-apa ya, tapi maksudnya makanya kamar mandi biasanya tidak menghadap ke kiblat atau mengikuti kiblat, tapi menghadapnya ke utara atau selatan, karena kiblat kita kan arah barat. Jadi ya kalau konsep kamar mandi hendaknya apa? Dihadapkan ke utara atau selatan. Wala asyam salan aja madhep ing sengenge, dan juga jangan madhep sengenge. Wala alqaulan ing rembulan. Wala tadbir lan aja ngungkuri sapa sira, wala tadbir lan aja ngungkuri sira ing kiblat, dan juga aja ngungkuri. Nggak boleh madhep, nggak boleh ngungkuri. Berarti kalau kita di Indonesia ya nggak boleh madhep ke barat, nggak boleh madhep ke timur. Ini konsepnya kalau mau buat kamar mandi menghadap ke utara atau selatan. Wala tabul lan aja nguyuh sapa sira bi mutahaddisin nasi ing panggonan omong-omongane menungsa. Janganlah kamu buang air kecil pipis di tempat ngobrolnya menungsa, di tempat ngerangguan sama ya, tempat apa kumpul teman-teman. Nah ini nggak boleh kamu pipis di situ. Pada bulan aja nguyuh sapa sira filmai dalam banyu arraqiti kang meneng, dan janganlah kencing buang air kecil di air yang diam, tidak mengalir. Pada tasyadran ing dalam ngisore wit al musmirati kang yang berbuah, dan janganlah kamu pipis kencing buang air kecil di bawahnya pohon yang berbuah. Wala fil hajari wala fil hijri lan aja nguyuh ing dalem leng. Al hijr leng apa biasanya kan leng itu apa, tempatnya ular atau apa kewan-kewan yang, karena ya jika kamu pipis itu nanti terus ada tikus ya Pak, tikus kalau nanti bisa apa, tikusnya apa mengagetkan kamu dan bisa jangan di kalau kayak ular berarti Pak, bisa jadi dicokot, digigit sama ular kalau kamu pipis ini di leng, biasa pipis tanggone leng. Wahdar wedya sira, waspada sira al ardo ing bumi tanah, as-solbata kang atos, as-solbata ing atos, dan juga hindari atau ya takutlah pipis di bumi tanah sing atos, sing ora bisa ngrembes ya, sing gone ya kayak di lantai sama kan atos, pakainya keramik. Tidak boleh pipis, harus kalau zaman dulu kita bayangkan berarti apa ya, hidupnya tidak baik tanah biasa,
bisa ya, nggak boleh di tanah sing atos, karena nanti nggak bisa ngerembes ya kalau pipis di situ. Wa mahibar rihi lan ing nggon tiupane angin. Di anginnya dari selatan soalnya. Ada hembusan angin. Kamu pipis melawan angin itu nanti malah nyepet-nyepet ke badan kita ya. Sambil jongkok gitu kan, pipis sambil bisa jongkok. Kok menghadap ke tempat tiupan angin, ya nanti akan najisnya kemana-mana. Maka nggak boleh. Ihtirazan sih kenapa? Ihtirazan krono ngeraksan jaga minar rosyasi saking peletik-peletik atau cepret-cepret. Jadi itu semua adalah supaya apa? Nggak boleh bicara melawan angin, dan juga di tempat yang atas supaya tidak nyepret-nyepret. Liqali sallallahu alaihi wasallam krana dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini didasarkan dengan dasar hadis, yaitu dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam rupane dawuh inna ammata adzabil qabri minhu. Inna ammata adzabil qabri, sak temene akeh-akeh siksa kubur minhu iku saking baul saking pipis. Dari Nabi bahwa kebanyakan siksa kubur adalah disebabkan karena pipis. Karena dia harus istibro, harus benar lebaran. Ya, kita kan sering yang merasakan kalau pipis terus tergesa-gesa ya. Habis wudu, sholat. Karena di tengah sholat itu akan kayak keluar lagi gitu kan, res-resnya. Makanya karena nggak ada istibro tadi. Makanya butuh hati masalah pipis. Kenapa? Kata Nabi, akeh-akeh sing sabut disebabkan karena air kencing, air pipis. Wattaqi fi julusika. Wattaqilan qala rahimahullah. Masih panjang ya. Jam berapa? Jam 6.19. Sudah sampai dulu ya. Kita akhiri dulu. Jadi sampai tadi terakhir semua tadi didasarkan pada dawuh Kanjeng Nabi inna amata adzabil qabri minhu, bahwa akeh-akeh siksa kubur disebabkan air makanya hati-hati. Kemudian nanti seterusnya adalah masih bahasan tentang ini, tentang adabul dukhul yang halal. Apalagi yang kita bahas nanti kita teruskan besok insyaallah. Mudah-mudahan kita semua diberi keselamatan oleh Allah, diberi perlindungan oleh Allah, sehingga kita masih bisa beraktivitas di bulan yang mulia ini. Fattaqi fi tuliska ala ridrisa wallahu ta'ala alam. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan subhanaka Allahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.